Kardom, pini adap birta along pen neli Thare Saron Klangse, non birta angton pen arju-ik tha. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency arlo Bamon Teron arong along Halowa LP School along thanbang atum osomar atum aphan lo kethan pameme lapen School Managing Committee amaiphu Joysing Ronghang amethang asai kachekrimkle ajok labangso school along kacharli a-osomar atum nahok-etlo. Osomar aphan akai arjon pamesenji pulote bihek ahut pensi lo kacharli avarsai pipame nangji. Bihek ahut pen lo charli long pamelo pulote mo arnisi ke non kecharlibom a-osomar atum pirthe along chari chalon pen danglok ason ason asai keklemji atumlo. Sitame Karbi Anglong along ta quality education kepadoji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum ta thangnat asai angdeng kedengpon avedetlo. Sorkar atum government school aphan kelang kepangkre ajok government school along kecharli a-osomar ta avebom tanglo. Lasonsi Halowa LP School along pherangke atum kahumri dam pen kethek damlong lapen kachini dam ateng ke labangso school along kacharlivek a-osomar atum amethang kedunvek school amen anta chethan thekthedetlo. La-anchot ta kali, amethang athanbang amen anta chethan thekthedetlo. Amen pulo. Phangcho. Nalo nang rong ke? Da, hadai ho. Hadai. Arong amen chechine. Seming Tero. Ante laso school amen pulo? LP school. LP school pucho. Halowa. LP school Halowa. Hala teacher nangthan ma nangthanthe? Nangthan. Nangthan, chahoi nangning chebidunde de. Hala sir nangthan pute nangning chebidun nangji ke. Da choklo da nang ke. Rahul. Rahul কি লিখে? মুৰা লিখে। মুৰা। অ, এতিয়া কিমান ক্লাছতে পঢ়ি আছে? ক্লাছ 1 নে ক্লাছ 2? নে ক শ্ৰেণী? ক্লাছ 2 পঢ়ি আছে। দ্বিতীয় শ্ৰেণী। Class 4 kitab ma class 5 kitab lo? Class 4. Class 4. Ante nangtum sir amen pulo? Ha? Tobong ke nangmen chethan ha? Dibi. Akur ke? Thangchopi. Thangchopi. Ante nangtum school amen pulo bo? LP school. LP school di? Amen ke school, school amen ke? Halowa LP school. Halowa LP school di. Ante nangtum asar lo teacher amen ko pulo? Chini. Chini, chini pulo bong di lake. To choklo nang than choklo. Tangte Karbi Anglong angkang along quality education kosonlo kedopo? Karbi Anglong Autonomous Council along prekjam rat chari asong atum nangcharilo. Sitame pini arni anta government school aphan arje kelarji lapen quality education kepadoji aphan madu asorkar tame kengkam chejorjilang. Neli men son Babu Hanse. Nangli ladak labangso school along chethan ningkan ko-an bang dopo? Neli ningkan 8 kep. Dak di labangso school arta ko-an bang dopo? School arta abang ke? Arta abang ke, mane, ningkan 63. La-an do di, school arta abang ke. Ke ladak all total la student la atum bang ko-an do ne? No, no, all total 33. 33 student. Ante ladak kethan ani bang ta thanver kedi nang. Thanver. Ante labangso school along nangtum la lahai kecho ahin ta do la, han hai oso lahai kecho do do he. Labangso nangtum ani bang ta pi ma? Pi, pi ani bang ta pi. Ne, the pini abang ke botol ya, terpaksa ya, semata. Beda, beda, beda. Ante labangso kitun ke hopta hot pen batai ko-an pilo? Hopta hot he. Hopta hot mane, hopta hot la, ni throk an pi he. Ni throk an. Hopta hot laso ne kebon ko, hopta hot ke pi ke lo. Ante ladak high school ke Assamese medium ma English medium? Assamese medium. Assamese medium di. Ante la high school amen abang ke? Rason Halowa LP School. Halowa LP School di. Ante la student atum la bukan thanlo class 2 atum tame class 1 atum than thekthe se chipot ni labang than thek mana? Kala, laso mane la ko non si pene lockdown abang ke laso kethan ta non single mate adi meeting ko training ke do de la lo. Lahai ta to rap. Na to rap pen ke single pina mati yo. Kala. Ini kan mana apa? Ante laso school hem nangli kethan thang kasiksak ave ke di? Ave, thang kasiksak ave. Te labangso school ame managing secretary president ke nangli chini na? Oh, ya, chini. Amen pi thang. Joysing Ronghang. Joysing Ronghang. Lake secretary na? Secretary, secretary, president hai, neli secretary lo. Nangli secretary lo ke. Labangso school along ke teacher bang ko-an dolo? Lason ba, pune single vet te. Inutvet lo. Nangli inutvet di? Inutvet. Ladak inutvet kethan pine kasuksak ason do ma? Kedo kedo le he, tamane inutvet ke pune lason gobhar ne mati yo. Laso ke bang, banghini bang lason pakat wala ya le he. Ke par to dak ke. Class 1 to class ekdom do, kalang do, ekdom nursery kote lo dak ke. Dak nursery pen. Dolamara pen Rangsina Bey report, KAT News. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Volongkom Aji pen kahelo kilometers 25 Klurdung ahavar arat atum tovar kaheno pen ajok kedam kevang kesung kephonang, bangso tovar becheng barla apor ahut lote langbung langplet saide dongplet dongvok gari motor sitame pon un-e. Pinpur me bangso atovar lake Phonglokpet auto rickshaw stand pen Lumding Road an kacheleng atovar lo. Bonsitame bangso atovar Phonglokpet auto rickshaw stand pen Jilang ahithi angsi kaselam ington pon-ikkoklo. Labangso atovar kaselam along contractor amen lake MAC Ramsing Timung asopo Chunbang Timung henlo. Klurdung ahavar arat atum ning kachetheklong Ramsing Timung aphan BJP asong pen Langpher constituency pen chetoidunlo lapen pahaidunlo. Sitame Klurdung ahavar arat aphan kopi apot nanglangledetlo pusi haladak arat atum ningjepon. Lasi non aphong MAC anghoi kelek ahut ke Ramsing Timung aphan party aticket pinangne puta ningjepon. এই অঞ্চলত, কুলুদুং আৰু লালমাটি অঞ্চলত আমি বসবাস কৰোঁ। এই অঞ্চলত আমাৰ ৰাস্তা পদূলি বহুত অসুবিধা। এই আপোনালোকে এই আমি বৰ্তমান যিটো ৰাস্তাত আমি থিয় হৈ আছোঁ, এই ৰাস্তাৰ পৰিৱেশ আপোনালোকে নিউজৰ জৰিয়তে আপোনালোকক মই আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ। যিহেতু আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ আমাৰ MAC বা MLA বা মন্ত্ৰীসকলক মই অনুৰোধ কৰিম, আহ্বান কৰিম, যাতে আমাৰ বকলীয়াৰ পৰা কুলুদুং অহা ৰাস্তা বহুত দুৰ্ভোগ অৱস্থা হৈ আছে। সেই গতিকে আপোনালোকে অতি সোনকালে এই আমাৰ কুলুদুং আৰু লালমাটি অঞ্চলত বসবাস কৰা ৰাইজক উপকৃত কৰিবৰ কাৰণে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। লগতে আকৌ মই এইটো আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ, যিহেতু আমাৰ এই জিলাংচ কুলুদুং, আপোনাৰ আমবাৰী আৰু আপোনাৰ তেৰাং বস্তি এই অঞ্চলৰ ৰাইজে আমাৰ সাপ্তাহিক বজাৰ লালমাটি, হোজাই জিলাৰ লালমাটি সাপ্তাহিক বজাৰত তেওঁলোকে বজাৰ কৰে। সেই গতিকে এই বজাৰৰ কাকিনালা বুলি কোৱা এটা নলা আছে, এই নলাত এটা আমাৰ অত্যন্ত জৰুৰী এটা আপোনাৰ মিনি ব্ৰিজ হ'লেও আমাৰ প্ৰয়োজন হৈ আছে। সেই গতিকে তেওঁলোকে ইয়াত গোটেই বছৰ খেতি ফচল কৰে, কিন্তু তেওঁলোকে বিক্ৰী কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ বজাৰ ঘাট নাই। সেই গতিকে তেওঁলোকে এই আমাৰ হোজাই জিলা যিহেতু লাগি থকা অঞ্চলত এটা সাপ্তাহিক বজাৰত তেওঁলোকে হালধি, মিঠৈ, অনেক তেওঁলোকে যিটো খেতি কৰে, এই খেতিখিনি বিক্ৰী কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ উপায় কৰিবৰ কাৰণে মই কাৰ্বি আংলং MLA বা মন্ত্ৰী বা MAC মহোদয়সকলক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে আমাৰ ব্ৰিজটো বনাই দিয়ে। ধন্যবাদ। আচ্ছা, আপোনালোকে ক'ৰ পৰা আহিছে? মই ৰাতিপুৱা ডিফু গৈছিলোঁ, ডিফুৰ পৰা মই এতিয়া উভতি আহি আছোঁ, কিন্তু এতিয়া মই এই বাটৰ কাৰণে মই এতিয়া আকৌ ডিফু বকলীয়া হৈ মই এইফালে ডবকা হৈ মই ঘূৰি আহিবলগীয়া হ'ব। আপোনালোকে ক'ৰ পৰা মানে? আমি অকণমান এই কুলুদুঙৰ লগত বৰ্ডাৰ, আমি আমাৰ লালমাটি অঞ্চল বুলি কয়। হয়। আপোনালোকে কিমান অসুবিধা পাইছে কাৰ্বি আংলঙত আহি? কাৰ্বি আংলং আমি, আমাৰ কাৰ্বি আংলং আহি আমি যথেষ্ট অসুবিধা পাইছোঁ, যিহেতু আমাৰ এইটো অকল এইটো নহয়, আজি ইয়াৰ পৰা নাই কমেও 4-5 কিলোমিটাৰ আমাৰ ৰাস্তা এই অৱস্থা। Dhansiri constituency keparlo Upper Tilaji polling stations keparlo Manjubar, Nepali, Bihari, Adivasi lapen Karbi akhei atum aru 18 arni chingrumsi Prodip Dipusa aphan aning kangsamse alamthe chepaklangpon. Kedamtang ningkan pho angbong apor ahut penta ke-ongdung arat atum sorkar pen kelongdun nangji ason pen chenglok prekjam akesung along akerap kelongdundedet ajok ning kangsamse asongsi dolo. Jasemet me kejun alang, tovar lapen kaprek kaprek kachingthur ason kelongdundedet ajok non kevangji akelek along ke Prodip Diphusa aphan ke BJP aticket pipon nangnelo. Lapen Simon Phangcho aphansi BJP aticket piponvek nangpo pusi ningje rinti. Simon Phangcho alangli kedamtang apor ahut pusitame labangso arong along penang an kerap-pon dolo. Keso ke-un-e ahut pen chenglok prekjam akesung along ta nangthirapdun. Lasi lapuson aning keme abangphu aphansi BJP aticket piponvek nangji pusi hadak arat kehang pido. মই তোমালোকক চিনি নাপাওঁ। তহঁতে ক'ৰ মানুহ? অ, মানুহে চিনি নাপায়। মানুহে চিনি নাপায়হি। তাক আমালোকে ভোট দি কি কৰিম? তাকতো আমালোকে ভোট দিলেতো আমালোকৰতো ভোটটো এনেই লছেই হ'ব। একো বস্তুতো নাপাওঁ আমালোকে। ধনশিৰি সমষ্টিৰতো কমচে কম আমালোককতো অলপ চলপতো দিব লাগে, বা ৰাস্তা দিব লাগে, নহ'লে ৰিং বেল দিব লাগে। সেইকেইটা একো বস্তু নিদিয়েহি। তাকতো আমালোকে ভোট নিদিওঁ আৰু। সেইটো কাৰণে প্ৰদীপ ডিফুচাক বিজেপিৰ টিকেট পালেও আমালোকে ভোট নিদিওঁ, বেলেগক দিব পাৰে টিকেট। আমাৰ এই চিমন ফাংচু ডাঙৰীয়া দেৱক দিব পাৰে আৰু বেলেগ বেলেগক দিব পাৰে, কিন্তু এই কি কয় প্ৰদীপ ডিফুচাক দিব নালাগে। দিবই নালাগে। নৰেন্দ্ৰ মোদীতো বাৰু পঠাই আছে কিজানি এতিয়া বিজেপিৰ ফালৰ পৰাতো, কিন্তু হ'লেওতো সিটো ইফালে নিদিয়ে নহয়, একোৱেই নিদিয়ে। সেইটো কাৰণে আমাৰ এই চিমন ফাংচু ডাঙৰীয়াকতো ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট হ'লেও আমালোকে উঠাই দিম। কেলে কি সি গাঁৱে গাঁৱে ঘৰে ঘৰে আহি পেলাই আমালোকৰ দুখ বিপদ চাইছে, ৰাস্তা পদূলি কেনেকা আছে, স্কুল যোৱাৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ কিমান কষ্ট আছে, খোৱা পানীৰ কেনেকা যোগান আছে, এইবিলাক চব চাই গৈছে সি। সেইটো কাৰণে তেখেতকতো বহুত ভাল লাগিলে, তেখেতক আমালোকে ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট হ'লেও উঠাই দিম, কিন্তু প্ৰদীপ ডিফুচাক টিকেট পালেও আমালোকে ভোট নিদিওঁ। দিবই নালাগে। হয়নে নহয় ৰাইজ? কওকচোন। হয়। ফাংচুকে আমি এবাৰ ভোট দিম। আৰু আমাৰবিলাক প্ৰদীপ ডিফুচাক ভোট দি ইমান আশা কৰি আমুক দিম, তামুক দিম, কিবা কিবি দিম বুলি একদম গাঁৱৰ মানুহবিলাক চব আশা কৰি তাই একো এতিয়ালৈকে আমাৰবিলাক কাৰণে দিয়া নাই ফেচিলিটি একো। আমি এবাৰ নিদিওঁ তাক ভোট। টিকেটটো প্ৰদীপ ডিফুচাকে দিব নালাগে। আমিতো ইমানতে শান্তি, ইমানতে এইবাৰ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট হ'লেও তেখেতক আমালোকে জয়যুক্ত কৰিম, আমালোকৰ গাঁও ফালৰ পৰা, এই চাৰিখন পাঁচখন গাঁও মিলি। চিমন ফাংচু জিন্দাবাদ। চিমন ফাংচু জিন্দাবাদ। চিমন ফাংচু জিন্দাবাদ। চিমন ফাংচু জিন্দাবাদ। Pini adap birta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.